célébrera l'an prochain les 60 ans de la Provençale, autrement dit les 223 km de bitume entre Aix-en-Provence et la frontière italienne, devenue l'autre route des vacances dans le sud. Le 1er juillet 1961, entre Puget-sur-Argent et Mandelieu-la-Napoule, l'autoroute de l'Estérel ouvrait ses barrières aux estivants. Le rappel des grandes dates avec les images et les commentaires de l'époque. Olivier Chartier-Delegue, Ariane Masséguia. Le ciel est bleu, la mer est vaste, mais la route, qu'elle soit du bord de mer ou de l'Estérel, est un de ces jeux de patience auxquels nous ne sommes pas prêts de nous faire. À la fin des années 50, le paradis des vacances sur la Côte d'Azur se paye au prix de l'enfer des bouchons. La Nationale 7, voie royale vers le soleil, n'est plus qu'un long embouteillage. Bien heureux lorsque le trajet de Cannes à Nice, une trentaine de kilomètres, ne demande pas plus de 2 heures en file indienne au pas sous un soleil de plomb. Certains s'écrient alors « Vive la Bretagne », mais la Bretagne, c'est pareil. Il faut soulager la Nationale 7, irriguer l'industrie du tourisme sur la côte. La France de René Coty et du général de Gaulle prend le problème à bras-le-corps. Le 1er juillet 1961, l'autoroute de l'Estérel est ouverte à la circulation. Puget-sur-Argent, Mandelieu, 63 km, tarif 250 anciens francs. L'époque est au progrès triomphant, la technique fait plier la nature. Pour tracer à travers le massif de l'Estérel le double ruban d'asphalte, on a éventré les collines, comblé les ravins. Le chantier titanesque durera 5 ans et coûtera 22 milliards d'anciens francs. Chacun, bien sûr, voit le midi de sa fenêtre. Mais tout de même, reconnaissez que gagner 1 heure pour aller prendre un scotch à Nice, ça vaut bien un peu de poussière, non? En 1961, l'autoroute de l'Estérel est une pionnière, le tout premier tronçon payant du réseau français. Un péage temporaire, assure le gouvernement. On sait aujourd'hui ce que valait cette promesse. Demain, la route aura la dimension de nos rêves, et lorsqu'elle n'y suffira plus, nous emprunterons le ciel. Et si le ciel un jour s'avère par trop étroit, parions alors que nous l'élargirons.